Evet, bal gibi ne diyorsun? Ha, bu. Ya tamam. Bu mi lan lan sen ha bu. Ay sel kavara ya. Bak sen de evet. Ha bu kotlet eksalan. Kaldır kubal. Si sen go ha rusla falan yani. Rakı kotlet is sen go ha. Bu grun sama kan. Rakı matematik is sen go ala. Aga olgu vielä, niin, otan monet näytteet siis. Aga ennen kuin jõuame päris nende näidete, niin ma panen siia ühe sellise tühja lehe. Võtame sellise arvujada. 4, 8, 16, 32. No ja ne aitab küll, jah. Nii. Ja nüüd laseme sel järjekorra numbril, mis siis on A1, on A2, on A3, on A4, noh ja nii edasi, jah. Laseme sellel minna lõpma. No piisavalt kaua, me kirjutaks selle jada liikmeid piisavalt palju, no ma ei tea, 100 või 1000 või 10 000, mida iganes, jah. Mis te siis ütlete? Järgmine on 64, 128 ja edasi. Järelikult me võime siia kirjutada, et A-indeksiga N läheb hirmus pirakaks ja kukub pikali. Lõpuks, jah. Aga ma kirjutaks sellise jada. 1, 1, 1. Noh, ja paneks siia palun punkti. Aga N läheneb ikka lõpmatusele. Mis siis on? Läheneb ikka ühele, jah. No, õigemini me võikski öelda, et A-indeksiga N ongi üks. Jah. Kuna tegur on üks ja siis tuleb kõik, on konstantne jada. See on nagu selline suhteliselt mõttetu jada. Aga vaatame nüüd sellist jada. 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1, 1 kahendik, 1 neljandik, 1 kaheksandik ja nii edasi. Jah. Laseme N-il minna lõpmatusse. Noh, mingi tuhandes liige. Saame muidu seal tuhandeda liikme välja arvata. See ei ole küsimus. Kuna mida me teame? Me teame esimest liiget ja me teame tegurit. On ju nii. Ma panen üldliikme valemi korraks ja kirja. A-indeksiga N on mis asi? A1 korda tegur astmes N miinus 1. On. On. Võtame, mitte tuhandel, võtame tuhande esimese liikme. Mis arv on kohal 1001 selles jada? 64 korda. Mis on tegur? 0,5. Paneme siis keegi murd peab siin kirjutama, kavalama panna. 0,5 astmes 1000, jah? On nii. Nüüd pange ma keevermasiine tööle. Vaadake, mis te saate. 0, jah. See näitab seda, et ei maksa uskuda. Silm petab. Ja kõrv petab ka. Aga silm petab, kui keegi ütleb, et lugege mu huultel, et maksud ei tõuse. Ja see teatavad, et üks ta saanud, jah. On. Aga kõrv ei peta ka, kui kuuleb, et õpetaja palk tõuseb 1,7%. Ma nüüd ei tea, kuhu investeerida, kas osta Hiina aktsia või Uus-Meremaa aktsia. Aga noh, see asi muidugi nii ei jää, et saate veel vabu päevi. Mida? See oli alles algus. Nii. Ja arvuti näitab tõesti tuhande, ei nulli, mitte tuhandet, jah, nulli. Aga arvuti on ikka vähe võime. Tegelikult see arv on erinev. Ta on hästi väike
aga ta on positiivne , märkige sinna ära , et ta on nullist suurem . aga ülimalt väike ja me võime siis ainult öelda sellist asja , et kui n läheneb lõpmatusele , siis see n-is liige läheneb nullile , aga mitte kunagi ei saa võrdne . vot see on umbes nii , et kui mõni küsib , millal ma saan rikkaks , jah . võid öelda , et sa jõuad sellele võimalikult lähedale , jah . igaühe jaoks on see muidugi väga erinev mõiste . ma kunagi rikkaks ei saa . või millal ma saan targaks ? sellega on asi nagu selge . sa lähened sellele . Öelda veel , et ma olen nüüd nii tark , et rohkem mul enam midagi sisse ei mahu ja rohkem midagi teada ei taha . no see on , siis tekib selline olukord , ta on pansionaadis 75-aastane või kaks seniilset klassikaaslast kokku saavad . siis on ta tõesti saanud nii targaks , et enam midagi sisse ei mahu . seal on vana pudru , mida nad suudavad veel süüa . aga olgu peale . nii , ühesõnaga vaadake , mis juhtub . kui meil on selline arvujada , mille korral n-i lähenedes lõpmatusele a indeksiga n läheneb nullile , vaat siis me ütlemegi , et meil on tegemist hääbuva jada . selle jada liikmed lähevad järjest väiksemaks absoluutväärtuse poolest , sest nad võivad olla ka näiteks sellised . ma kirjutan teile siia ühe jada . A indeksiga n on näiteks miinus üks astmes n korda üks  jagatud n-iga . vaadake , mis nüüd juhtub . kui n on üks , palju siis tuleb ? miinus üks . nüüd , kui n on kaks , tuleb üks kahendik plussiga , on ju nii ? siis tuleb üks kolmandik , mis märgiga ? miinusega , üks neljandik plussiga , üks viiendik miinusega . Ta kogu aeg niimoodi , idee poolest või . üks tuhandik on ju nii , noh , juba väike jah . aga see on plussiga , aga tuhande esimene oleks jälle miinus . aga idee poolest igal juhul ta läheneb nulli . et siis  hääbuv jada on tõesti selline geomeetriline jada , mille korral liikmete absoluutväärtus tuleb järjest väiksem . ta jõuab peaaegu nulliks , aga mitte päris nulliks . nii , ja siin nüüd , kui me tahame hakata arvutama mingisugust n-indat liiget , ma panen nüüd kaks valemit teile . tahame arvutada n-indat liiget , aga panen selle valemi kirja , see on siis A1 korda Q astmes n lahutada üks , jah , on ju nii  mis siis juhtub ? vaadake , ütleme , aga nüüd öelge mulle ära , mis , milline see tegur üldse võib olla , et tegemist võiks olla hääbuva jadaga . ma pakun teile välja siin mõned variandid . näiteks Q on kolm , Q on üks , Q on miinus kolm , Q on üks kolmandik . Q on miinus üks kahendik . ja pakun veel mõned . Q on miinus üks kümnendik . Q on miinus kümme . ja Q on , noh , võtame kaks kolmandik . aitab küll . missuguste tegurite korral hakkavad need liikmete absoluutväärtused järjest vähenema ? no kolme korral , mis juhtub ? Lähevad suuremaks , võssa läheb see asi , jah . kolm , niimoodi võtad suvalise arvu , hakkad järjest kolmega korrutama , no väiksemaks ei lähe midagi . nii et järelikult see ei sobi . üks . ja konstantne jada , mitte midagi head ei juhtu . igav jada , mitte midagi teha pole . miinus kolm . siis , mis hakkab juhtuma ? Vahelduvate märkidega jada , jah , on nii , eks ole . aga igal juhul need arvud lähevad absoluutväärtuselt suuremaks . üks kolmandik . võtame esimeseks kolme , siis järgmine on üks , siis tuleb üks kolmandik , üks üheksandik , üks kahekümne seitsmendik , te saate aru ,
Need arvud lähevad järjest pisemaks, nii et see sobib meile. Miinus pool. Sobib. Vaheldavate märkidega igal juhul. Üks kümnendik miinusega. Sobib. Ei sobi. Kaks kolmandikku. Sobib. Jätame meelde. Hääbuva jadaga on meil tegemist ühel juhul ainult siis, kui teguri absoluutväärtus jääb ühest väiksem. See tuleb üles kirjutada. Ainult sel juhul on hääbuv jada. Kui teguri absoluutväärtus, just nimelt absoluutväärtus, sellepärast, et tegur võib olla positiivne ja negatiivne. Ja? Ühega võrdne ei saa olla, sest siis on konstantne jada, järelikult jääb. Kas sa null võib olla? Siis saab null jada, nii et siia kirjutame ka loomulikult, et tegur ei ole null. No, mida ta siis hääbub? Ja? Meil tulevad kõik nullid, nii et ei hääbu ta midagi. Järelikult, eks ole, aga noh, seda arvestame, et siis miinus ühe ja pluss ühe vahe. Nüüd, milliseks see valem siis läheb meil? Üldliikme valem. Mõtleme nüüd, aga nüüd me ei arvuta, natukene mõtiskleme. Kuulge, kui see tegur on nüüd miinus ühest pluss üheni ja see aste endale on hästi suur. No enne me siin arvutasin ka. No võtame näiteks üks, oletame tegur on üks kahendik. Võtad astmesse 500. Võtke kalkulaator appi, arvutage ära üks kahendik astmes 500. Äkki mõtlete peast välja. Nulli näitab muidugi. See tähendab seda, et see osa läheb siin praktiliselt nulliks. See läheneb nullile. Aga kui üks teguritest läheneb nullile, siis kogu see kupa läheneb nullile, sest saate aru, et see A1 jada esimene liige on mingi konkreetne arv. On nii. Kui on mingi konkreetse arvu, korrutan praktiliselt nulliga, siis on tulemus null. Nii et see A-indeksega n, kui n on, no ma ei tohi kirjutada küll võrdusmärki, aga panen siia, läheneb nullile, aga vaikselt mõtlen, et ta ongi null. Aga nüüd sellega on asi korral. Summa, paneme summa valemi. No ei, nüüd läks, ei tea, mis asi kõik. Nii, paneme summa. Summa olem. N liikme summa. Vaadake, kuidas see tekib. A1 korda Q astmes N lahutada 1 ja Q miinus 1. Ja? Te ise ütlesite, enne rääkisite just, et kui see tegur on miinus 1 pluss 1 vahel ja me võtame selle N küllalt suure, siis see Q astmes N kokkuvõttes läheneb nullile. Nii, ja mul tuleb mis asi? See läheb nulliks. Mul tuleb miinus A1 jagatud Q miinus ühega. Ma teen selle valemi natuke viisakama. See on A1 jagatud 1 lahutada Q. Ja panen teile siia nüüd kirja. Ja nüüd viskan selle enni minema. Miks? Selle pärast, et mul selles jadal on lõpmata palju liik. Hääbuvas jadas on mul lõpmata palju liikmeid, siis see enni viska minema, ütlen, et lihtsalt summat arvud. Ja A1 jagatud 1 lahutada. Ja vaat see on hääbuva jada summa arvutamise vale. Ja nüüd kujutage ette, selline ülesanne teile. Te peate kokku liitma kõik arvud. 1 pluss 1 kahendik pluss 1 neljandik, pluss 1 kaheksandik, pluss ja nii edasi kuni lõpmatuseni. Ma tulen üleanne tagasi, parvan selleks vaaks on teil valmis. Nii, liitke kokku kõik need arvud. 1, 1 kahendik, 1 neljandik, 1 kaheksandik. Ja keegi ütleb mulle vastuse kohe ära.
kaks tuleb see vastus , jah . loomulikult , seda peast arvutada . see on hääbuv jada , tegur on kui palju ? üks kahendik , siin on praegu kavalam võtta niimoodi . nii , esimene liige on üks . nii , edasi , ühest lahutame ära teguri , üks lahutada , üks kahendik . ühest , ühe jagan 0,5-ga . ongi kaks , jah , on nii . järelikult , kui ma võtan sellise lõpmatu rea , mille liikmed on geomeetrilise jada järjestikused liikmed , aga tegemist on hääbuva jada . ma võin võtta neid liikmeid lõpmata palju . liidan ja liidan ja liidan ja seni , kuni päike ära kustub , noh , mõni ikka liidab . summa jääb kogu aeg väiksemaks kahes . edasi veel liidab , siis te jõuate arvule kaks võimalikult lähedale , aga mitte päris  aga me lihtsalt ütleme , et see summa , kui meil õnnestuks mingi trikiga kõik need arvud kokku liita , siis me saame kokku palju . saame kahe , jah , on niimoodi . ja nüüd loomulikult tuleb , mis asi ? nii , vaatame siis ära , võtame selle esimese ülesande  nii , kui küsitakse liikmete summat , see tähendab seda , et siis see summa S , kõikide liikmete summa . nii , esimene liige on kirja , üks on meil 3,5 . aga millega võrdub nüüd kuu ? kui on öeldud , et iga järgnev liige moodustab eelmisest 80%, millega me korrutame ? no inimkeeles 0,8 . keegi nüüd ei ütle , et ei näe mitte midagi , sellepärast et lihtsalt suu ja on jälle valkunid täis , jah . väga hea , ega seni mina ei näita ka , kui keegi midagi ei ütle , nii et 0,8 . no ei saa nii olla , see ei ole võimalik . uskumatu täiesti . ma võiks isegi tule ära kustutada  siis kirjutada siia ainult endale , siis ka rahu , ei ole ju mitte midagi . nii , ja paneme siis kirja , et leiame siis . aga kuna küsitakse summat , siis leiame summa . aga te saate väga hästi aru , et siin ei ole midagi nüüd muud teha , kui see summa valem kirja panna . aga kõigepealt alustamegi valemiga , et A1 ja 1 lahutada Q , eks ole , nii et jätkame kohe siin 3,5 . ja jagatud siis 0,8-ga , noh , jagate ära . ja palju tuleb ? palju ? 17,5 . kas tuleb nii palju ? moodustab eelmisest 80%. Oot-oot-oot , nii , aga siin on puudu see lahutamise tehe , jah . nii , siia ette ma panen miinuse ja siia panen plussi . ahhaa , no vähemalt mõni vaatab . nii , nii et 3,5 jagame siis 0,2-ga ehk korrutame 5-ga tuleb 17,5 , jah . no nii peaks kirjutama siis korralikult vastuse ka , nii et vastus siis , eks ole . ja panetegi kirja , et kõikide liikmete summa on 17,5 . okei okay. . no tõesti valemisse sisse , eks ole , ja asi korras . teine . teine liige on antud , aga vaadake , nüüd on öeldud , ta on 75% võrra väiksem eelmisest liikmest . millega siis tegur võrdub ? ahhaa , nii et see on esimene ülesanne . nii , teil on öeldud , näete , teine liige A2 on antud , jah . on 3,75 .
on 75% väiksem eelmisest liikmest. No kes ütleb ära, millega tegur võrdub? Siis oleks öeldud, et 75% eelmisest liikmest, aga ta on väiksem. 0,25 loomulikult, eks ole. On ju nii. Tegur puu on ju 0,25 siis, jah? Nii. Ei ole siin midagi hullu. Ja leian summa. Aga mis siis A1 tuleb? Nii. A1 on siis neli, siit tuleb siis 4 korda suurem, eks ole. Tuleb 15, jah? Ja nüüd asendate summa valemisse. 15 tuleb jagada. Üks lahutada kuuga, no üks lahutada 0,25. Palju see kokku tuleb meil siis? Nii et 20, jah? No nii, näete, kõikide selliste liikmete summa on siis 20, jah? Ja võtame kaks järgmist nüüd. Võtame kõigepealt ühe. Vaadake nüüd, lugege tekst läbi, nüüd on see lehe peal olemas ka muidugi teil. Aga nüüd tuleb leida kolmas liige. Mis numbriga ülesanne see on? Ülesanne 15, jah? Nii, kõikide liikmete summa on 1,6. Ma panen siis kirja antud. Summa on siis 1,6. Teine liige on miinus 0,5. A2 on miinus 0,5. Ja küsitakse. Kolmandat liiget, jah. Aga ega meil midagi muud üle ei jää, et me peame hakkama mõtlema, mis nüüd saab. No, ilmselt tuleks kuidagi kirja panna, siis on kõige summa valem, eks ole, jah. A1. Üks lahutada kuu, jah, on neid. Teada on summa ja teine liige, aga esimest liiget ei ole. Aga kuidas teine liige on seotud siis esimese liikme teguriga? Teine liige on esimene liige korda tegur. Olete nõus sellega? On nii. Noh, nüüd on küsimus, et kas meil esimest liiget üldse vaja, küsitakse kolmand. Aga kolmas liige on mis asi? A1 korda teguri ruut on ju nii. Aga vaadake, see teeb nüüd asja keerulisemaks sellepärast, et A3 me ei tea, A1 ka ei tea, tegurid ka ei tea. Jah? On ju nii. Et sellest ei ole meil eriti palju vist abi. Küll aga ikkagi näete, võtame selle A2 siit, on ju miinus 0,5, on A1 korda kuu. Nii, paneme kirja. Miinus 0,5 on A1 korda kuu. Ja kui me nüüd ära avaldame siit ükskõik kumma ja paneme summa valemisse, vaatame, mis juhtub. Summa on 1,6. 1,6 on. No, avaldan näiteks A1. Millega A1 võrdub? Kas oleb miinus 0,5 jagatud kuuga? On nii. Aha. Ja paneme siis siia. Ja. Nii, tuleb miinus 0,5 jagatud kuuga. Aga vaadake, siin mul siin alla meil 1 miinus kuu. On nii. Aga mis meil tekis nüüd? Idee pooles. Või tekib kohe? Ruut võrrand kuu suhtes, eks ole? Ainu nii. No, kõigepealt siis kasutame siin võrde põhiomadust 1,6 kuu. 1 miinus kuu on miinus 0,5.
noh , ütleme siis sulud lahti 1,6 kuud jah , lahutad 1,6 kuu ruutu , toome selle 0,5 üle ja võrdub nulliga . kuulge , nüüd see ruut võrreldavad korda teha . ja mina ise korrutaks veel -1-ga , aga nüüd on üks koht , mida tasuks kindlasti kontrollida . kas saab hästi jagada 1,6-ga , vaadake , mis see 0,5 jagatud 1,6-ga on . annab küll selline totaka arvu , aga mitte väga . ma teeks niimoodi , et ma jagaks mõlemad pooled -1,6-ga . miks ? väga lihtne põhjus , ma saan taandatud ruutvõrrandi , jah , on ju niimoodi . nii et näete , tuleb siis kuu ruut . nüüd , no kui ma ära jagan , eks ole , näete , tuleb siis -6 , jah , olete nõus . ja 0,5 jagate selle arvuga , te saate -0,3125 . ja võrdub nulliga . on nii . siis tuleb see ruutvõrrand ära lahendada . no see on selline natukene sellise kehvade arvudega ruutvõrrand , aga täiesti lahendatav . mina kasutan siin kõrvalist abi , nii et ma ei hakka seda võrrandi lahendamist siia kirjutama . ja tulevad täiesti viisakad tulemused , aga nüüd te peate olema jube ettevaatlik . tegemist on hääbuva jadaga . nii , 1 kuu väärtus tuleb siit -1/4 . ja teine kuu väärtus , mille me siit lahendamisel saame , on 5/4 . pange tähele , meil on hääbuv jada , siis tegur ei saa olla rohkem kui 1 , on ju nii ? järelikult selle viskame minema . ja kirjutame siia praegu viisakalt juurde , ei sobi . sellepärast ei sobi , et sellisel juhul , kui tegur oleks 1,5 , 1,25 , siis ei ole hääbuv jada . järelikult tegur saab olla ainult -1/4 , on ju nii ? ja nüüd liigume tagasi sinna , kus meil olid igasugused toredad asjad siin . no aga kui tegur on selline , kuulge , meil on , näete , A1-id avaldatud . no A1 saab nüüd välja arvutada . nii et arvutame selle A1 välja . -0,5 jagate -0,25 . palju see kokku tuleb ? 2 , jah , on niimoodi . eks ole , seda peast ka arvutada , see tuleb 2 . nii , nüüd vaatame , mis see A2 on siis . kas meil tuleb , kas on klapid ? või me korrutame -1/4 , tuleb -0,5 . on küll , klapib . mis see A3 on , mida me hirmsasti nüüd taga ajasime , korrutame selle veel nüüd 1/4 . nii , A3 on siis 0,5 jagate 4-ga , jah , aga seda plussmärgiga muidugi . 0,125 , jah . on nii . olete nõus sellega ? tore . nii , nüüd kui te vaatate algusest peale selle ülesande üle , siis see oli natukene tõsisem  no selline , ütleme eksamil võib ta anda 5 punkti , noh , ega ta ei ole ju rasvane ülesanne , see ei ole see tänane kalkul . mõni isegi ei märganud , et projektoori töötab . mõnus ja lebo , no las ta räägib seal omaette vaikselt . me oleme siin . no nii , olgu . aga nüüd näete kaks ülesannet ja need kaks ülesannet tuleb teil kenasti nüüd ära lahendada  nii et olete valmis , on hästi ja kui ei saa , noh siis lahendate pärast veel . nii et need on ühtlasi teie kodused ülesanded , aga praegu teete .